No yog lub pas dej, lawv hu hais tias pas dej Saub no na, nyob puag saum lub pob tsuas siab tshaj plaws li lauj. Sawv daws tuaj txog ntawm lub pas dej, lub pas dej no mas nas noog haus du lug, txhua tus neeg tuaj mas yuav tau haus lub pas dej no xwb. No, lub pas dej hauv no nyob rau hauv, cia coj nej mus saib kiag seb lub pas dej no ho zoo li cas thiab. Txawm yog caij ntuj qhua los dej yeej los tsis nqhuab li na. Lub pas dej, pas dej Saub na, pas dej no mas yeej nyob tas sim neej li no, nas noog mas haus du lug, kho siab kawg nkaus li cov kwv tij. Pas dej, nej saib mog, ko taw soj kuv mus thaij duab soj. Npawg Tooj Kim. Koj tshem ko taw mas kuv thiaj tau kev mus. Sab no yog sab puag tim Mees Pham Ub Doom. Pas dej, pas dej Saub, pas dej Saub qhov no ntag. Nrhiav muag rau hwv yawg. Kho siab tshaj plaws, koj saib lauj. Phab no sab tod mas zoo no ua puag saud lawm. Yog nrhiav muag rau hwv lawm. Qhov no yog puag tim sab hnub poob, sab hnub poob los mus rau tid, puag tim zos Hmoob Vias Mab Tas Nas, Pham Khos, Tshav Nkoj. Qhov no yog puag tim nroog Mees Pham, tim lub pob tsuas ntawd peb tuaj yuam kev tim lub pob tsuas tid lawm. Peb cov teb hauv. Qhov no zoo nkauj tiag tiag li kwv tij. No yog ntawm lub pob tsuas. Ok. Zoo heev na. Leej twg xav thooj thiauj mas tuaj peb teb chaws no na, Mees Pham Doom, zos Thaj Pham Kes na. Hauv no yog Hmoob cov teb. Ok, bye bye.